lamsogo ani kwtal vlog o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang kos thumnani bagwi phaijak, naidi kos kwlaiwi tongo, thagwi tongkha, hwnkhe ba chwng tabuk kos thumlainai chini nokni borok rok bai. Aswk dini por tini se thumnani nai tongo. Norok nai tongdi ani video no soya kwrwi. Tabuk yang digi saka digi thumnai, hwnkhe ani logini hwnkhe to ayang tola digi thumnai po, hwnkhe chwng yango thumnai ma bai kwnwi. Mo bag hwnkhe tamni twikha ang mobile danani bagwi tubuo, hwnkhe yango buphang kaisa o se naidi pokla kainwi kosa aswk rajak. Kainwi kainwi rajak, naidi misrum bo bangmani bangmani buphango ha-o bo tongo aswkno. Yango hwnkhe kos thumte thumte ang nuk phaikha, naidi pokla o tamo jani kiting khlaiwi, hwnkhe abono ang tabuk norokno kaham khe phunukgano tamo manwi. Tabuk bono guriui naikhe na phata phatino, hwnkhe phatiya naidi, aswk khe kwrak ekdom kiting wngwi tongo naithok wngwi. Puila nukphuru kiriui se thangkha ang. Tabuk hwnkhe phatiriya kwrwi paikha, abo kosno atwi hai kiting wngwi tongkha. Wngo mane kwrak wngwi tongkha ta, hinkhe tabuk hinkhe thumwi tongo ang. Naidi mobile kaisa romjak tei kos bo aswk hinkhe pailiya hoiliya wng sukha ta markheno. Yango hwnkhe abo drum pung thangkha, saka o joto thumbaikha hinkhe ba tabuk yang tola digi ano logini thumbaiya hwnkhe ang tabuk drum chikon tei twi thumnani phaijak. Bo hwnkhe thumwi tongo o jaga o. Eko bo hwnkhe rira sumjaya bo hinkhe ang thampui warsuk. Hinkhe chwng tabuk yang tola digi bo thumbaikha, hinkhe kaisa kainwi tongkho. Hinkhe tabuk nogo thangnai naidi bo tola digi thumbaiya hinkhe ba thum tongkha bo. Naidi mo hinkhe aswk buphang chikon te, o bini dagi joto se raui paikha, hinkhe bo hinkhe tabuk se latha swkko, abo aswk khe chikon. 2000 years later. Tabuk hinkhe chwng thumwi akanwi nogo si tubukha, hinkhe omo hinkhe tang thummani drum, hinkhe mo hinkhe to bo thumbo. Tabuk hinkhe bo seat swnam sinai, hinkhe bo tabuk bahai khe seat swnam naigina. Tei kisa kisa rio joto jaga no. Hinkhe bo seat swnam gra si tongkhe ang buphang tola o achuknani bagwi phaijak, lengsukha lengsukha thampui bo aswkno warsukha, hinkhe ba ri rok chumjaya bwla kolok, hinkhe ekto kolok rok chumjakya, thampui waro hinkhe kwchak kwchak khe ri hoka no. Bo hinkhe to ri chumjaya se thangmani, bono khe waisa waya pho, ano khe tamsa warkha sai se maliya. A few moments later. Hinkhe tabuk hinkhe to phungni ako mai se paijakno, hinkhe diboni mai mui songnani nai tongo, mai khe to boksaui rikha, eko. Hinkhe tamo mui songgwna, hinkhe tamo mui songjana hinmale eko sikamuk songnai. Omo khetoni khochamani miya o, hinkhe ma khochamani ta hinkhe tabuk bwklap ako joto swkagwi paikha, hinkhe tabuk bono sorta bai ang khitung tannai. Jotono swkagwi paikha, ekdom chikon chikon bagwi ler sukha bejal, ekdom bwklap swkajaya rok hinkhe bwsai miya bwla, aboni bagwi bono swkagwi masa o kaham khlaiwi. Tabuk sorta bai tan tanwi tongo naidi ang. Haiphano omo sorta bai aswk tas tan thokya, mane kate bira phai wngwi tongo ta. Hinkhe ani logini phaio naidi, ani ukologo tamo bwsai thangkha. A few moments later. Tabuk hinkhe toi ko chini nokni barini lobya khaga konoi boksai rikha hinkhe tabuk sikamuk rok joto subai akonoi yang kha kangro mosdeng khainani bagwi sokjak ta, hinkhe yango sikamuk rok joto ribainai, Takhai to joto ribaikha mosola rok, berma somos rok ta, hwnkhe sikam rok rijakno. Tabuk kutugwi tongkha, abono aboni druk khwlainai. Chini barini lobia amo hwnkhe to fresh fresh ekdom kothok kwtwi wng tongo. Yango hwnkhe to kang rok sokjak nokno phunukmani mosdeng khlai paikha, hwnkhe yango bo mui mun paikha naidi bwswk thoya thor tongwi tongkha, rising bo thaisa rwui rijak o jaga o aundru o. Tabuk hwnkhe to mai chasina se diboni ekdom kutung kutung motom motom wng sukha. Yango hwnkhe maisa bakogwi naiwi naimani. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Chini nokni raja naidi bahai jani khe thui tongkha, abo bahai khe thukang wana sukku sida ma mwnwi sukha, ekdom chini kha tola o thui tongo, fan bo rijak bwla hwnkhe naidi bwswk mwtwng saka o se naisaui thui tongo, ma mwnwi sukha ang hwnkhe to.